ខ្ញុំពុទ្ធបរិស័ទថ្ងៃនេះបានជាមានការរអរអួលព្រោះសំម្ដងការផ្សាយបន្តផ្ទាល់គឺជាប់តាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតតាមបណ្ដាញគេហទំព័រពុទ្ធសាសនាមួយប៉ុន្តែដោយសារក្រុមហ៊ុនគេគឺផ្លាត់ដូរពីផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងមិនយើងភ្ជាប់ផ្ទាល់ជាមួយនឹងប្រព័ន្ធ Skype ទាំង3វិទ្យុមានការរារូលសម្បត្តិយុទ្ធផងដែរណាហើយអំបញ្ញមិញខ្ញុំបកណាអាត្មាកំពុងតែដោះស្រាយសំណួរតាម Facebook មួយដែល ID មួយមានឈ្មោះអាចនិតភិកភិកមិនដឹងថាបានន័យថាម៉េចទេខ្ញុំសំណួរមកថាខ្ញុំកណាថ្វាយបង្គំលោកគ្រូខ្ញុំកណាសូមប្រគេនសំណួរមួយតើហេតុអ្វីបានជាគេចូលចិត្តយកផ្កាឈូកថ្វាយព្រះពុទ្ធតើផ្កាឈូកតំណាងឲ្យអ្វីហើយវាមានអត្ថន័យដូចម្តេចជួយសូមលោកគ្រូជួយបកស្រាយវាមិនមែនជាកត្តាកំណត់ថាការថ្វាយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងចាំបាច់ត្រូវទៅផ្កាឈូកទេអាចផ្កាអីក៏បានដែរតែរឿងគឺរឿងគេចូលចិត្តយើងស្ដាប់ប្រវត្តិរឿងរ៉ាវដូចជានឿរឿងនាងអណោជាអីមិនយកផ្កាឈូកទៅថ្វាយអីយកផ្កាអឺនោមព្រៃយកទៅថ្វាយបិឆាដីអញ្ចឹងទៅហើយរឿងសុមលៈមាលាការយកផ្កាម្លិះយកទៅបូជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធស្រេចហើយទៅការជ្រះថ្លាប៉ុន្តែផ្កាឈូកបានជាគេនិយមចូលចិត្តនឹងមកពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងសំដែងពធជាច្រើនបានប្រៀបប្រដូចសត្វលោកទៅនឹងផ្កាឈូកដែលផ្កាឈូកនោះដុះនៅក្នុងទីភក់ជ្រាំទឹកភក់អីចឹងទៅប៉ុន្តែនៅពេលដែលផ្កាឈូកបានដោះលូតផុតភក់ផុតទឹកកាលណាមកផ្កាឈូកទៅជាមានក្លិននឹងពណ៌គួរជាទីរាប់អានទោះបីជាដោះចេញពីកន្លែងមិនល្អយ៉ាងណាក៏ដោយចាស់ហើយក៏ជាការតំណាងជាមេរៀនជាឧទាហរណ៍សម្រាប់សាវកទាំងឡាយដូចជាមានព្រះអរហន្តខ្លះលោកកើតនៅក្នុងត្រកូលទៀបថោកកាលនៅជាក្រហស្ថក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលលោកបានចូលមកបដិបត្តិដោយល្អនៅក្នុងព្រះពុទ្ធអវាទនេះបានសម្រេចមគ្គផលក៏គួរជាទីជ្រះថ្លានៃទេវតានិងមនុស្សទាំងឡាយហើយព្រះអង្គប្រៀបប្រដូចថាផ្កាឈូកដែលដុះនៅក្នុងគំនរសម្រាមពួកច្រំទៅយ៉ាងណាក៏ដោយប៉ុន្តែបលូតផុតមកហើយចេញផ្កាមកទៅជាផ្កាបរិបោដោយពណ៌និងក្លិនជាជីវការបរិបោដោយពណ៌និងក្លិនគឺជាគំរូឲ្យមនុស្សយើងទាំងឡាយនឹងយកតម្រាប់តាមការឈូកទោះបីយើងកើតនៅក្នុងត្រកូលយ៉ាងណាក៏ដោយចាស់មិនមែនអ្នកសាងគុណសម្បត្តិបានមិនមែនអ្នកសាងគុណប្រយោជន៍បានវាទាល់តែកើតនៅក្នុងត្រកូលខ្ពង់ខ្ពស់នោះទេសំបីតែកើតក្នុងត្រកូលអន់ថយទៀតថោកយ៉ាងណាក៏ដោយចុះឲ្យតែមនុស្សមានការប្រឹងប្រែងកែប្រែខ្សែជីវិតរបស់ខ្លួនឯងដោយការសិក្សារៀនសូត្រដោយការព្យាយាមតស៊ូគឺប្រកបជាធ្វើឲ្យអនាគតនៃជីវិតនឹងរុងរឿងដូចជាការឈូកអញ្ចឹងប៉ណ្ណឹងជាដើមមានឧទាហរណ៍ច្រើនទៀតដូចជាព្រះអង្គលើកអំពីការឈូកនឹងប្រៀបទៅមនុស្ស4ពួកបរិស័ទ4ពួកឯនឹងក៏យកការឈូកនឹងមកជាឧទាហរណ៍ដែរប៉ណ្ណឹងសិនចុះហើយសំណួរមួយទៀតភិក្ខុលីសួរថាខ្ញុំកណាសូមប្រគេនសំណួរបដិជនមួយចំនួន
miền ở ba sọ su khiêm cả na ẩm bì rương sầm bẹt bẹt hạ tịt bẹt bực ta ca nút nơi giang nè tứ bẹt ống khănong bẹt bút ta sát nè cẩm pì sầm đai bì rương bẹt bồ đi sát ca ca chi sát ca ngọc phong rương ca nam sắc ca bẹt hạ tịt nấy mình men chi rương để bệnh sản phẩm sản phụt bỏ ông bằng riêng tế bị bệnh ruột khả nông cao nốt là khả nông lùng vệ bệnh phút ở xa xa nạ cứ chỉ muốn để chết tam vụ tập bỏ vụ priêm ấy chẳng tơ để miền rất miền ấy khăn của cái bệnh ca chúng ta đã chiên bàn ấy chẳng tơ và có bàn chết muôn chết ấy sốt vì bệnh khả nông cao nốt mình mến chỉ sản phẩm cao đấy ca tra đăng lịch bệ sa mạ sam bút tê, gặp vấn tai chi sa mai ca đại bảo ông nơi chi bệ bảo ông bồ đề sát, đối chi nơi ở tân miền bồ tát sanh tê ca non, đại bảo ông trừ lược mau bận yul hậu tì ho chụp bồ bị khẩu đề miền ca vul vul chật nó miền ca rubber rubi chọn sắc ấy chân, đại ban bảo ông được bị rương cả ngao cũng ngay. Mô rô chìa đọa nó mới được nông cụ chìa đọa. Nó cả nốt bảo ông sau bị chìa chìa càng ngọc mìa. Càng ngọc nâng mẹ sạch mìa thế bần rôm nâng của mìa. Hay sợ đạch để sau thì nông cả nốt cứ dìa thầy để chết được bọc bệ hạ non. Hay càng ngọc nâng miền đã dụ về nó hột đào từ bộ rồi chân nằm. Từ nà màu nà nâng cứ tay tài sốt rây muôn nâng muôn miền tê để dành chạm khó mà ý kê rì chìa hả rê sơ văn nó bắt thơ vập phía sau ấy nó về bực nâng rây muôn mà đó hay bản đà từ về lưng ghê rây muôn mà đó hay bản đà chô thần lục rương thả muôn nâng bụi cái cơ về bụi cái hay bần là sầm khán cư cờ ngọc nâng người bị giặt đó sơ đà tứ bị giặt đại cổ thân ấy thế cư đà tứ bị giặt bởi vậy đòi miên mà đặt đầy mơ mục mơ cõi mơ chui mơ sạch nằm thì dân sạch xa rương nâng sạch xa cho lòng tức dân khẩn là vô sinh đầy tháng ọt bàn rì muốn bàn tư cho bàn tiện với một mình chẳng hãy mong vì ọt bàn bị giác ọt bàn bị giác xong rồi đón lục cờ ngào nâng sốt muôn vì chia nâng mết bàn đẹp đá tức bị giác tụ bây giờ một bàn sốt nó có với mình tư cho bàn tiện là nà đại bụi bị giác bởi vậy đa từ na mô na nâng cứ thà mơ chuyên mơ sơ đam mơ mục mơ cao ấy mà đại lịch liền mà ở đấy thì là thấy cái tam chạp của ọt bàn đó là về từ tạng tiện đại cô mình bàn cuộc xong đừng muốn nó thật vào cái phong thì chắc thành chân chắc vẫn là sầm khán cứ cửa ngọc nó bị giặt đó là về biên mà nẹ nâng quạt đăng vì chúng nó sau rồi bỏ sạch lộp sạch và được sạch đây cái đó cứ cần chụp lại sau ấy nó cứ rương phết khó khăn nên là ngay vừa còn ngọc gì vừa tập đạn đó là bề đã tới bề trực nó cần ngọc nhi nó còn là nghiêu tre máu và rùa cần hẹp nó rùa chân tự lịch rê môn tư đợi tới ọt mơ mục mơ cái đó thì có châu tập nông còn tệ là bỏ cái chọn đời. Vì dân bị đất mơ tới với một bên màu bị rương mình sốt muôn thế. Cứ màu bị ọt bị giặt bị flick mà đấy flick mơ mục mơ cao thì cứ bị chọp nâng tiện nâng tử. Chẳng bán chứa nẹ khá thì sạc xa rương nâng vô muôn nâng vô tụt vớ khăn của kẻ. Tụt sốt muôn sốt sâu tức sâu cháy ôi khmênh nhảy chân tức vừa dấu thở rương nâng khăn của kẻ. Đó là chân tức khmênh bị đăng rương nâng tháo rương nâng tụt sốt tứ. Bất sức thi tứ chôn tẹo cô về một loạt và hơn chỉ mùi luật dân và hơn chỉ mùi mô tố chô lan bảo ngọt thì tôi có tố lúc ta mới chưa ngọt bị giặt rương cờ ngọc nó cứ chẳng sầm khán cứ cờ ngọc nó bị muốn bị giặt đau tên em bọn này cứ bị giặt thì đó tập bê lư xâm lên cờ ngọc gì mất bị phịch bị giặt đó thì chôn tẹo cái đó chẳng tôi tham môn nó về bà cài mấy người mình chăm bạch hàn sốt mà ngay ọt bà cài rồi ấy nhưng kịch bị chà nàn tích mới sốt thì dân vô tôi sỏi tức mà đón mấy bạn bà cài là hốt bởi ngọc sốt ra là bực khăn tầm mà bực tôi chọn tiện
tam với dương bình đất mới cứ mềm mò bị ọt sầu để mong bị ọt bị giặt đang tập mong lưu sầm lấy cả ngọc gì nó lấy về trẻ thì nên chẳng thì cầm vô môn đang tu sâu thì tự đào và hơn đạt đình lan và hơn đạt vụt và hơn đạt cấp lớn từ mà rồi thế cầm bị đua đầu về để sạch chập cả ngọc nâng bàn tới bộ môn nó có cài với mình toàn lịch nữa, sâu tới vừa ruồi bị đầy cái bình bạt đây, bất chỉ có cài mình mấy có cái chạm chọt, mấy có cái đạn, mình tiện nó nâu thần nâng, nó có sang dịp môn nó vừa có cài mấy vừa cua ruồi mà với nhau sâu mà thì tới thả bị muốn nó vừa lịch á, là cái chạm bàn nó sâu mà với máu, sâu đến nay tôi rồi vừa cái chạm bàn đã hời, chẳng dừng khơi thở rương đấy, đại cả ngọc đại chọt tiện mà bị ngọc bị giảm tập, đại cả ngọc nghi chết tức, tự chia lịch liền ở đó. Ất bàn bây giờ, đó Ất bàn bây giờ chọn tiệm kỳ tờ chân môn được chồng gần át mà để dạy thà chỉ môn của cái bất nó cứ môn rõ chặt rõ dây đăng luôn của bông thua ở vây chỉ sẽ tệ xăm bởi chế nhẹ để dạy bật thả xăm bởi chế nhẹ nó cứ thả đá có đăng thật luôn ảnh đá đây có đăng thật đây quý có đăng thẳng quý cũng lực cũng lịch bây thì dân ba cái đội này cái đội đặt luôn chỉ định ngộp tâm đất lệ chưa đủ hay đất chưa được hai trường cọp và ngồi đây ở thả chẳng miên ấy cái nào bị hại bỏ đi anh cần ngáo có bị vô sẽ đại đấy sẽ đại thì vô thả nên là bàn si sai cần ngáo cũng chỉ vượt âm tạ này cần ngáo xu sẽ đại năng thả nhầm sông xu và địa chi tới bữa thả bờ dân là bởi vì chia sau sạch tu bằng cung tới ta tu bằng cung nó sạp đại rưỡi ọt ê bởi dương sau này anh trâu ta sạp ấy hãy bác ngọc quần vô thạp bờ bờ bởi vì chia sau tu bằng cung sạp cho nẹ cái con tê xì sạch tu bằng cung rừng ấy tham mình sạp rừng ấy tham mình sạp bờ tu bằng cung chia mà sạch mà chạc sạch nhưng sạp bạc tự hào ấy đó. Cái đường ấy đến nè, còn đây mà sao sạch tu cùng mình sẽ làm. Biện ấy cứ logic nữa. Cứ miền đây lo mình tên. Cứ chứ mà chạy sạch sạch từng từng chim, từng sạch từng thật say, từng chân nó chưa được bỏ kê. Tớ hát giờ dân còn đây bỏ được hộp sạch bỏ kê, tớ chỉ vật à mà tạ nó gương trấu. Chứ biện nó có chứ ca. Sau mình chạy tăng vì ca sai môn rê môn nâng mong mà lấy. Thà mong bị giặt nâng thầm mong bằng mình đã cho một tiệm đọc lịch bị giặt cho bà đọc. Nâng chẳng hơi hãy lâu bài mà xâm nu ẩm bánh mình vĩnh hơi. Xâm nu ẩm bánh mình nhôm sẽ đây mà nẹ xa xua nâng thầm lưu tới xâm nu tìm bì tới xâm nu tìm mũi. Mình bàn lưu bà rùa cho lòng đại trạch bìa ta hồn. Hồn nâng cứ vừa rộng chán đó xâm nu tìm bì bàn lưu สุภิกขะบุคคลนั้นอริยบุคคลตัมปิสิกขะบุคคลนั้นอริยบุคคลนั้นชีบุคคลประเภทโดยគ្នាខុសគ្នាត្រង់ថាអរិយបុគ្គលរាប់យកទាំងអស់អរិយបុគ្គលទាំងអស់មានបំពេសិក្ខាបុគ្គលមានបំពេលប៉ុន្តែសិក្ខាបុគ្គលបំពេលនឹងក៏ជាអរិយបុគ្គលដែរព្រះគ្រាន់ថាសិក្ខាបុគ្គលគឺជាបុគ្គលដែលនៅមានការសិក្សាបន្តទៅទៀត คือสาวตาปีสักกติยปีอนาคติยปีให้นั้นพระอรหันต์1ตลอดถึงอรหัตผลบุคคลนั้นมันหาว่าจะสิกขบุคคลเตเตคือมันมีตรึงมีกิเลสนะตรึงเลียบได้แต่ปัจจัยอริยบุคคลได้จึงอริยบุคคลมีบุพไพสาวตาปัตติเมบุคคลสาวตาปัตติผลบุคคล រហូតទៅសក្តិយគិញ្ញៈសក្តិយគិញ្ញៈផលអនាគិញ្ញៈអនាគិញ្ញៈផលអរហតមេអរហតផលដល់សេខបុគ្គលគឺចៅអរហតផលបុគ្គលខាងចំមួយមិនថាសេខបុគ្គលទេហៅថាអសេខបុគ្គលវិញអសេខបុគ្គលគឺព្រះអរហន្តទាំងឡាយដែលសម្រេចហើយនោះជាអរហតផលបុគ្គលហៅថាអសេខបុគ្គលគឺបុគ្គលដែលមិនចាំបាច់វឹកហាត់កម្ចាត់កិលេសអីទេពីព្រោះកិលេសរបស់លោកត្រូវ ជាអហើយត្រូវលះកាត់បដាច់អហើយធ្លាប់មានឬធម្មកថាទាំងឡាយធ្លាប់ច្រឡំពីរឿងហ្នឹងដែរថា
bộ thọ chứng cứ sê khả bộ cố đào tài rây bộ cố mình mến chứ sê khả bộ cố thế à dạng dạng mấy thế nâng là cứ dây chàng nâng chân lòm à dường đi chứ mua sê khả bộ cố có mình mến á sê khả bộ cố có mình mến dường đi đây dường bộ thọ chuẩn á vì bộ ấy vì bộ nâng lịch nâng tài nâng chẳng mình chạy mà đoàn tiết ở đây bộ cố thân ạ cổng bầm bí kia sê khả bộ cố ở đây bộ côn trong cái đó cứ bây giờ là hạt tập bộ côn nó là hạt tập hoa nó cứ chỉ ăn sẽ khắp bộ côn đôi chỉ bây giờ là hoàn thành lại bây giờ sẽ bột bây giờ một liên bây giờ mà sản bột nên là nên để hạt thành sản phẩm bây giờ là hoàn hảo đó nữa bây giờ là hoàn trong cái đó hay nâng hạt thành ăn sẽ khắp bộ côn là này nên là đôi chỉ ở đây bộ côn nè cắm hạt thành sẽ khắp bộ côn vấn đề tập học liền nâng hạt thành ở đây bộ côn vì bố bạn khơi nơi ở đây và sát chạy thổ hời để hào thà chứ một thà ở đây và bố cố nâng mong bí lúc bán bó trớ nơi ở đây và sát chạy thổ hời bố cố này có đói và mình toàn bán khơi chứ bán nơi ở đây và sát chạy thổ đói bà nhà chạy khổ tế mình chứ một thà chứ ở đây và bố cố tế chạy bố bánh nà là bây bố bánh nà rồi hốt đào từ bán xong ra chiên mẹ bó ở xung tục chiên sa mạc bát đầy cỡ đau đôi chi nạn bây để bỏ bàn sa mạc bát bầm bay hay là đã tập bỏ tất cả tập bỏ để bàn sa mạc bát bầm bay nữa còn mình chúng ta chỉ ở đây một cố vì pru mình đã khơi nhà đấy giờ sáng chạm thua nên chẳng ở đây một cố lấy mình bên sầm đau từ lơ ca biên rất biên nằm nay che muôn ở cung che họ che ha đau lơ mây giấy thế cứ thay ao tây miền ca trạc đăng nơi sẽ chạm thua trả đăng nơi ở đây sẽ trả thô hào tha ở đây một cột đang hơi sum nuo ti pí sâm mình sâu chỉ bát ti cột lô như vậy bị ti sâm hà chỉ đỏ dồn bọc vô ấy tâu nâng hay mình đăng thật xua tham mạch tê tụm nón kiệt tha không trâu rồi còn bàn bôn ấy giang na còn mình đăng đá rương không rư trâu cứ tha về mình miền rương rập bò khang cai ấy được thế sâm khăn cứ dân kia đặt là tham mấy vậy, họ bọc sâm bẹp bọc khay, nước dân nước tận đào lấy, nước tận đào về để bọn sao bị chia chia tận sai, vậy chừng chừng dân tạm tầm nắng tận sai vậy na một xí nhận nhau mới sai, vừa ăn miên chỉ vật này là tiền tê bị ruột tận sai, cả nước chỉ ở tây để chia được bọc bọn sập yếu quá, sập tăng bị bọn toàn cao hết mấy, sai nước nuôi vừa ăn miên nơi rong chăm tận tu sâm này sai bị dân ấy tê cả bệnh té, để dân phơi nít còn tay đụng lực côn là bệnh nó thế. Để thay ôi mình sai nó chăm mờ dương ôi nó chăm tổ tu say bị dương nó có mình mệt này thì bố ấy thì bố tu ông thường sai nó cứ chỉ ở đây để chết tập bỏ ông chờ đây để chết bỏ ông xuống đây slap pin cả slap tăng pin môn bỏ ông cả tiền nè hai bỏ ông trả đằng hai bỏ ông phải đập tiền bắt được tiền tờ hơi miền tu ông thường sai vậy nó chăm tổ tiết cặp bàn tay anh ấy cứ chỉ bực bội này là mùi đá đập bay rụng lực bị cá co sang ba làm mấy rồi bỏ cái sàm sàm cốt cá để nó chỉ bẻ bỏ rong bồi sàn bản năng tê bản năng ai tê nè chẳng đại đại thế còn là đại thai dương còn là lực côn là bản năng ấy động lực hình dịch đây là o là bản năng ấy đại đại thế đại sĩ còn sai nó tu lạt ban tu đan ở đường đại khó đại trâu với tôi là đường bậc kiền lục chan đấy nè năng mình dừng cực thành tơ na trâu vị đây na khó vị đây vậy chứ năng dừng cua cực bền bậc kiền bền na cua bậc kiền bền na mình cua bậc kiền còn là động lực côn đại sĩ đại ta thì bệnh hại mình đánh sức khả bọt dương hay còn mình đánh sức khả bọt sai nữa đây xong bây thì dương thoai bệnh sả mạng sản phụt có đòi đã xảy đã tới tạm bệnh bọn khả miền tự chăn nè ở tầm mình tới nó đã xảy bọn kênh bọn gồm bọn khả miền tự đạch sân lên nè đấy vì bọn bọn ở miền tự chăn bọn bọn cần thay dương tạm chân tư biểm xong xong vẫn là ngại hay như mình ấy su chẳng cầu nó su chấm non bệt sám sám put năng miền ashram tê miền ashram ashram năng miền miền tăng bị môn sám ai bỏ ông buộc được tiền cứ chỉ tin nơi đó bỏ buộc tập bỏ buộc ấy nữa nữa từ cái bài trường phunum ấy chẳng tới miền ashram tôi phơi bị sập phơi bị ấy tuôn ashram tôi chỉ cần lại tốt cầm đau kỳ lè cầm
bỏ bộ tập bỏ bộ ấy nâng hay đầu từ bị khổ xong nó có lúc từ nơi ở xóm tam chương không ấy về để lục của bình nơi không bay không ấy nó có miền ở xóm tội tội chẳng mình cầm nát tham miền bầm an để chẳng được không vậy cho nên được cầm sơn đại của xóm cái đấy còn để dây bị biệt thả xóm nó cứ thả xóm bọc bọt nó cứ sơn đại từ thả nơi cái lại chương không ấy chẳng chẳng ai tại anh nhưng tôi đợi mình chụp bẹ bẹ vân chụp bụi bụi chẳng nạn đi ngập ngắt xem rắp đông chặt kỳ lẻ nâng hai thứ sờm sờm và bọt nó tập bò từ tam sờm từ nông sờm này đợi lại dương sập ngay dương đại chúa sờm đấy bên phương sờ tập cột mò sờ tập vọt mồm là mồm bắt và hai là thì cái chế hào thả sòm này chẳng mang cái lại xem cái này tham phiền nên nhận nhôm chế thả hào cũng một khối ở tham đã đại chế một thả sòm mà đòn còn và cả tập bông lái đã mình chế đồ sắc xa bột sắc nè bột sắc xa nè đồ rồi máu còn là chế một thả mình đồ sắc xa bột sắc nè để rọt chẳng tới rồi máu từ khơi ca đi chậm ra tràn tới có ao chìm ao niệm thả vật mà đi ra tận ram chìm cả nát mà luôn ấy tại hào thả sầm mà đó để bị rửa sầm để bị xong thả côn tôm tu nơi tam pri tam say na đấy mình là dây chân thân thả cả lại na cả đói ao thả cả lại đọc cái lẽ cái hào thả sầm mà đang yêu tha luôn ấy vẫn bị sầm cất bọc cất từ mơ về chân nào được rong sập đánh được những con bằng hai thả sầm nó cứ sầm đau từ lơ ở đây tôm tôi nơi ta mà đánh nhộ nôm nơi ta mà đánh xây nó thế mình nên cột thmo vô tôi thua à sròm đây rồi là thmo của bần bần này lấy cái hai quả sròm này khôi bịa cái mai đó nhưng bà nên chẳng nhận nhộm vào cái lạnh thmá chia sư thà à sròm luôn chắc nơi này sròm đấy mà đã sròm bình cảo mà đã đơn là mà đã xây ra bị bùn cẩm đất cất thà co sang bên co sang cồn tôm đấy co sang sạt cột thmò co sang sạt sạt là thmò sòng được đã chìm mùa ram đã chìm mùa xây chẳng tới là đơn lý chẳng tới là nó bị sòng chìm mũi nó xin này sẽ nặng thùng thùng về đời dương hay là sròm bên từ mơ tới mơ bay để những vật của chuyện luôn mình phải là chờ đồng này hay là sròm anh chàng ai sân đồ trong cái đó nhung xuông bị ca chầm lon bị đọt và lơ bịa mình thoi bịa ta miền tục đại được tề tổ nâng về trai chính chỉ pi chầm này mối cư thai dương phơi ở khôi tại mặt đỏ mối tiết cầm hoa đói ở trên tận nè nên người dân từ tại chạy ở về đánh đá bị bùa tạm phía xa cứ về mình đôi tiếng sông thế ở địa họ thả và lấy đá ông hai thả bột thang chẳng tới nguồn dây mai thả bột thang tại đá lớn về tôm đuối được prai chỉ phía xa chẳng cả prai nước về miền cả kho bài bọc này phía xa khá vấn đề sầm khán ở sầm này bàn sầm khán ở sầm này bàn đôi chỉ à hang bột thang là miền mỹ nhom xôm là massage nơi tập bột rứ có dân mình prai thành là massage đấy dân prai thành thoải bằng cung rứ có cổ rục chân nó với nó có là tập bàn và nó sầm khán nó cứ phía xa đào thì dân bỏ prai màu nó cứ sầm khán được xa và lấy đào nó ngồi ngồi và lo nơi tập họ tới bán với chỉ có bốn chỉ khnát đâu là hai bây giờ vô tới sầm rải nó còn bà đây nó chẳng bàn bày tỏ sầm ai bị đau ông là o nè đây là cầm chụp nông bật rải bị đỏ cầm ai dương là nông sầm ai tu sập vật hạ sập học sập chật sập đây là lục rải máu đạn và lấy mà kháng đạn cầm ai mà kháng chẳng bật cầm ai nó liên ca khóc liên liệt ấy bị ca rải khác cứ nhẹ chẹt và lấy nó ai tìm toàn bàn nên chẳng tại vì dân cài thua tại mà đó mà đang vì này ha định tiền tâm đang thành à thua bệnh nè thua mình bệnh ấy đề bệnh á dân tục bệnh nặng tới dân và để bàn bàn bệnh á dân
bạn bạn bình đẳng thuộc đám tục từ đại tới đầm bay ơi chuồn chìm non cào thì nó kịch sắc xa sao chưa tới thì cua vô man trong nát vô trong nặng từ tại vì dân chơi tạc cài chơi bắp chả vô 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 đang thấy chơi bắp bò này nè giật miền ai xa ít tiền toàn chơi bắp loa chẳng bay đỏ đứng cua tay là xa đứng đỏ đai đai cần đứng nhôm xua đứng lọ hay cứ trong này miền ca bài bài của vận tải bị đỏ nên dân cầu bị vận tải bị đỏ nó vừa nên chỉ bập ấy để ôn chặt chiêng đăng thế để vừa gọi cầu chặt chiêng đăng thế dùng bây giờ công ty để cam xây tiền chỉ để ca chia xây đăng cứ cho ra để là hoàn cầu được có kê chạy chạy để nhà ấy chưa từ điểm nào thế miếng liền liền là vận tải quay để dân không thả chỉ buồn khnạt chỉ vận tải sản phẩm tiền toàn nó cứ vận tải bị đỏ này anh này vừa thay cào vì nó người dân đang tự su là nè tiền đấy đang tự su nhẹ nã ở vườn lợn bị bầy đỏ đang tự tiết ở ngày này thì miên trầm bầy đỏ là ngày nhưng mà thà cua tài đã xa là dịch cái đấy đau một bọn người trai bị đỏ nắng đừng vấn đề đừng khăm ai đừng ở nơi thật thề chỉ là ca to từ một tiền chẳng hơi tham màu chỉ là cất cất bên mưa tầm nhật tí nữa sau chiêng đậm nhật tí tiền chúng bỏ sầm nua trong cày tam Facebook bằng hai cứ trong một cái nè cuồng đầu vật bọn nhà khe ta làm một phum hoa là thật là phum tùng phung không là về sọc cọ sừng tân khai cùng phong chạm sụp sùi lủng chẳng kêu tha tá bọn bị chạy buôn cà trăng về nè hơi bèo bút sầm đai chìm phun là nè nơi nè rương bon bạch chạy buồn bây dân thì dây bị bon tại mà đó phải đại cảm nhạt bệnh nhạt ấy thì cảm vị thi nó để dân thực chỉ cảm vị thi bon chỉ trùng tri chỉ được nghiệp thơ một độ buồn ăn bạch chạy đầu miền buồn ấy nâng nâng cứ thay ăn miên và bột cùng cọp và chia thành chẳng thế đường hôm nay dân thơ đó thầm ai dưỡng cao bị sầm ai nè thầm ai còn mình chạm đây mình tài bệnh chạy từng buồn nâng bộ ống bệnh nhát miền prom khnề thế là miền hai nè để ăn được nhát ban nè ăn được nhát mình ban đấy chứ còn là đi chơi pì bệnh chạy khnông bị đấy nâng miền buồn miền chơi và rạ vẫn là ban đấy chứ từ hay sôm bay chơi và rạ nâng ăn được nhát bắt to thì bị muốn ăn miền cả bên đây chỉ bộ thì họ cày mà tiết mà ăn được nhát đói vì khóc ra cả bà đây chỉ bố ấy chẳng tự Người miên chỉ cam bị thi ấy còn là cần là ạn ở nhà đòi xuyên tận đọc ạn ở nhà đòi chăn ạn ở nhà đòi đê vì chỉ rương sẵn manh như là bỏ mà nốt về ná vừa trâu tầm miền này vừa bần miền cầm rật định bàn định mặt bàn này chẳng tự ôi thà chỉ bị thi bôn tên mà đoan nốt ạc miên của bụt nẹ bà nhạt thà bị thi bôn bà chạy buồn nâng trâu phương chạy vào ạc miên men tập chạy bốn cái vị thi bốn cắt tình yêu cái đó vị thi bốn ban school cái đó vị thi bốn địa khả năng nộp tiền cái đó cứ vâng mình đang tập nhặt ơi thôi giang mấy khả năng men tập quát riêng ra anh tình tôi rồi chỉ riêng cao từ bốn ba tuần bị xa ấy chẳng tới riêng địa khả năng nộp tiền vẫn là vâng mình men sập đại thành nâng chỉ vị thi bốn nè ông thì còn vâng sập đại bay xe nâng ơi đó là miền sơn ấy chẳng tới hay à từ nhiệt chỉ bài để nhận từ còn bên chỉ ca bệnh nhạt vì đây bên chỉ ca bệnh nhạt thật trâu thì phơi chơi cho bệnh té ở ba đi sa sơn thì mũi ai thật thê chơi được ca tự bàn những người ta ở sai chỉ mũi nâng qua mặt thua cũng bị đây niệm tụng lọt tam sọc tên thì mũi bạn bị chọn kia nâng sa sơn những người bàn du học vai người dân chỉ mình bàn bị chôn chỉ bao mà không có bị này thế vì nó tại từ sau đây nâng vì ai học bắt từ bệnh đà dân khởi ta sắp ngay dân nơi không sọc mà dân nâng là nơi bốn sạc ngạc bàn bệnh nâng tam rỉa và bệnh thuộc của bệnh này vì thị bọn này thế để khởi ta nơi chở nâng có sàng hoạt bàn chân bọn này bệnh đất ở đất đó thật ta bốn sạc ngạc thật thế bất bọc gọt nó từ thầm miền là sạc bỏ thế thì chả là bị bỏ cảnh từ bọc ra mà sàng bốn chỉ chả là cứ yoga xâm lại bệnh thuộc nó chỉ xâm khăn cảm sắp xài của tất cả trạm giang về rừng bần ở bàn về được riêng sân đánh thua về một lúc oi ở bàn bị khổ xong về
triệt đạo thân là tế vật đa chất lư và mà mơ là bạn đi sai sẵn bần là dân có một ai thơ pram đôi bọn chân bán bần là bát dân ai thơ bán xâm đại thô bê là siết ai thơ bán oi ở bát vì khó xa mà đây không vắt ai thơ bán bần là dân sập ngay cha thì ca tạm vật nâng miên thơ cạch bày nâng tế đôi chứ xâm đại thô đó bột là bò đi sẵn nâng vô cạch nâng chứ xâm khăn tế rồi vừa vô thì cạch co sang vắt xâm khăn chìa cực mơ rồi thì cách nên ca sẩm đai thôi nó bị tịnh nên hết bàn bị chi trường không ai dưng vô đằng tịnh nên ca chưa khó khăn để trả nên ai thì màu vọt nên quỳ toàn này khoảng này khoảng nụ là nó mình thiên tàu vọt đấy lâu bậc cái khoảng để vậy tay thì chắc chỉ đòn vào miên nhận nhôm trầm chìm cái này mà chẳng miên tàu vọt tàu tàu đó lúc tàu ôn khoảng này khoảng nụ thì khởi niệm bố nó niệm ắt khoa mấy cái chuyện từ khoa cục từ kia nhóc từ chỉ kỳ lên hiền trong đầu chết đó nhưng niệm bố nó cứ niệm ắt khoa đó cứ niệm ắt khoa niệm lẽ bằng vân mấy cái nội tiết từ khoa cục từ kia nhóc cồn nến đó của khoa ấy chán nó cho sự khiến những khoa ấy đấy cứ từ khoa đó là hồn chóc cứ từ sống ắt rồi còn yol kể ơi yol làm bị thua à cái bạn đấy bạn đấy nó ăn sâu bị yol cứ từ khoa được chồ từ nâng cái nẹp miên miên viêm ấy đấy nẹp miên phía chán bàn lột sống cái o đó thì lột làm sống người ta chăm bao bên đó chắc nẹp cỏ nẹp khá nâng men đã đương sống ấy ở lớp nước cao đã đương mũi tiệt để nhận nhôm của bạn từ vặt dây bị chạy program những cái program xây clang quay trung vặt xuống mau bị bay program đi program nốt đồng bên nhớ lưu nhận nhôm tôi cũng kia hiện từ vặt để từ sống sờ lên tích program mau bị bay quay khỏi khỏi nó tập program mau tiệt cho hoạch màu hết mà cho bốn gầm cả hay thưa mày dương ọt đại chạy thua chạy tập program đó cái program chạy vô tận lối luôn để chỉ mùi khen đấy sáng nào được tới cái công công được chọn và cảm thấy là rừng nâng phong cái dùng nói thì chạy ai từ đây tận lối cô tô cam vị thi khla vô thua tới chạy phong bật chạy bật vô phong nè đây tận lối youtube một chương chức năng ai bật vô thua ở bật đo sự thiệt đó ngay có dân mạnh từ sông ấy thì trầm tầm ở ruộng trầm tầm ở quan bật nâng cái miền sự thiệt mùi mùi một cái co sang mà này nâng chân bình đăng cho thế này đi là lũ bị đau ung thư tay cô sâu bàn lọ tay tay chưa được kết thân đơn thà càng nỗ lực lọt chuyện gì đâu chỉ mơ dừng điểm chọn những mấy nhận định cái đó là chuyện nặng đến gặp bên đây xem cái này mà phiền sống gặp hết đó rồi biết xong đây cái lỗ bất sống của thằng chuyện này này hay những sống này nó mô tình hình giúp tay chúng mới lọ và nó chẳng sống này nó mô tình hình cần sa thọc sa thọc sa thọc sôm ăn một tên này thì để trả thà cho mỗi thầm tiền và lùm trả cơ rưu khăn ông được tài này đời sự đây trả thà đã cài lên sôm ăn chia sẻ vì sự nặng thế ran thế đã cướp bỏ ăn nâng bớt bỏ đi sát cướp tì mà cho than đại làm ăn nâng quốc cả về lý cái này đời miền cả là ô khăn ông buồn sắp xài đối chân hai dương xôm bắt chế xài hay chế chông kháy có xôm bởi kê nợ bọn khu xa nâng chôn bọn khu xa cựp bà ca đại ca đồng bì ca bà tiên nợ đồng lọt xài cái đối chế châm lao dân bì xâm nạ rồi bỏ lùm chạc cơ rù dân bì rù nâng lên trái nì ai xôm sẽ tập bộ chế sức đầy sốc cựp bà ca đào thê ra thê ra cựp bà ông nâng bột bọn sát rộp tì mà chất thàn khăn ông cam bởi thi đài rịp chòm lãng nâng xâm đánh lãng đầy lũng chạc rưu khăn ông rơi trái thẳng ai sốc ní còn một đoàn tì bình chọc khi nhóm khăn át mạp hiếp xôm thuộc bát mát xa kratoài vùng cùng lý nâng châm ra hình bố lý